Валентина Николаевна Гаврильева Дьөлүһүөн уга Мин оччотооҕуга 18 саастааҕым. Оскуоланы бүтэрэн үрдүк үөрэххэ бараары бэлэмнэнэрим. Инники олохпор биллэн турар элбэх үчүгэйи күүтэрим, бэйэбэр эрэнэрим. Ол эрэлтэн дуу, күүтүүттэн дуу хас сарсыарда аайы соһуйбуттуу уһуктарым, хас ааспыт күн барыта мин санаабар оҥорон көрбүт дьикти олохпор чугаһатар эрэ. Оо, ол дьулаан дьикти олоҕум сотору, адьас сотору тэлэччи арыллыахтааҕа, кини миэхэ чугаһаатар чугаһаан иһэрэ ханна эрэ чугас баара. Мин кинини бэл көрөр курдугум. Миигин наар хайгыыллара, өйдөөх, үчүгэй да кыыс. Мин Тугу эрэ, тугу эрэ кими да кыайбатаҕын, ким да кыайбатаҕын, санаабатаҕын, түһээн да көрбөтөҕүн үчүгэйи тугу эрэ ситиһэбин, миигин бары билэллэр уонна ол биллибэт олоххо миигин таптал күүтэр буолуохтааҕа. Ол кэрэ, үтүө доҕорбун мин эрдэттэн билэрим, кинини эрдэттэн таптыырым, кини үчүгэй киһи буолуохтааҕа. Итинник олорорум, тулабар туох буоларын көрбөт да курдук буоларым, ол атын, миэхэ соччо сыһыана суоҕун курдук саныырым, элбэҕи ааҕарым, ол ааҕар геройдарым олохторунан олорорум, доҕоттор да истиҥ дьүөгэлэр да суох киһитэ этим. Биһиги кыракый куораппыт аҕыйах уулуссаларын ааһаат, тыаҕа, ойуурга баар буола түһэриҥ. Ол сүүнэ бэс мастар ортолоругар мин уһун күнүм ааһара, көрүүгэ-харайыыга наадыйбат хонуу эрбэһинин кэриэтэ улааппытым. Биирдэ хайа эрэ сааскы бырааһынньык күн ыалым дьахтар «Тоҕо өрүү кинигэҕэ эрэ бүк түһэн олороҕун, биһигини кытары барыс» диэн ыҥырда. Ким эрэ соҕурууттан кэлбитин, Кини кэлиэх буолбутун эбэн эттэ да, кулгааҕым уһугунан истэн аһардым, бэркэ сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии, аат эрэ харата аккаастыахпын бэккиһээн, хомунан бардым. Кэлбиппит дьон элбэх эбиттэр, сорохтор үҥкүүлээн тэйэ сылдьаллара, сорохтор биир хоско кэпсэтиһэ олороллоро. Ханна эрэ ыраах сылдьан баран дойдутугар саҥа кэлбит киһини кытары миигин билиһиннэрдилэр. Өндөрөй диэн баран кини тоҕо эрэ мичик гынна: «Эдэриин, Уонна кырасыабай, уонна биллиилээх киһи диэн санаа өйбөр элэс гынан ааста. Мин түннүк анныгар муннукка турар ыскаамыйаҕа олорон дьону одуулаһабын, ким хайдаҕын, тугу саныырын быһаара сатыыбын. Өндөрөй ханна эрэ тахсан барда. Мин тута бу элбэх дьон ортотугар соҕотохсуйа түһэргэ дылы гынным. Кэрэхсээн, сэргээн одуулаһа олорбут дьонум ырааттар ыраатан, симэлийэн иһэргэ дылылар. Ол оннугар соҕотох биир эрэ киһини бу манна баардыы көрөбүн. Мин онтон тоҕо эрэ олус куттанным. Түүрүллэн, кыччаан-кыччаан көстүбэт буолбут курдук сананан иһийэн олордум. Кини тахсан барбыта эбээт, уонна тоҕо бу манна баар курдугуй? Билигин киирэн кэлиэ, мин аттыбар бу манна кэлэн олоруо уонна тахсан барыа суоҕа, мин аттыбыттан барыа суоҕа. Мин ити санаабыттан өссө ордук куттанным. Хайдах эмэ гынан көстүбэт буолан хаалыахпын дуу, эбэтэр кыччыын-кыччаан истиэнэ хайаҕаһыгар киирэн хаалыахпын дуу баҕара олордум. Эмискэ Кини киирэн кэллэ. Санаабар уун-утары миигин эрэ көрөр курдук уонна мин аттыбар кэлэн олордо. Һуу гынан дириҥник үөһэ тыынан кэбистим, онтон холкутуйа түс түспүт курдук буоллум. Кини туох эрэ диэн ыйытта быһыылаах, мин туох эрэ диэн хардардым дуу, хардарбатым дуу өйдөөбөккө да хааллым. Ханна эрэ сылдьыбытын туһунан, ыраах дойдулар тустарынан аргыый аҕай кэпсээн барда, ити хайдах эрэ истиҥ, чуумпу куолас хас салгыны хамсаттаҕын аайы мин сүрэҕим ытырбахтыырга дылы буолла. Көрдө көрөөт чугастык санаабыт киһибин одуулаһа олордум. Тулабар дьон бараллар-кэлэллэр, кэпсэтэллэр да, ким да суоҕун кини уонна мин эрэ баар, баар курдукпут. Ойон туран үҥкүүлүү бардыбыт. Мин кини харахтарыттан ураты тугу да көрөр кыаҕым суох, атын туох да суох, ким да суоҕа. Тулам иһийэн хаалбытыныы чуумпуга дылыта. Мин тоҕо эрэ ытыахпын баҕарабын. Оннук үчүгэй, бу наҕыл музыка, бу эргичийии хаһан да хаһан да тохтооботор баҕарабын. Дьон остуолга олортолоон бардылар, кини миигин сиэтэн илдьэн аттыгар олорто. Ханна эрэ чуп-чугас эбэтэр санаабар эрэ эбитэ дуу, соҕотох кырыымпа аргыый аҕай дьүһүйэргэ дылы иһиллэр-иһиллибэт Иһиллэрэ иһиллибэт. Кини тоҕо эрэ миигин соһуйбуттуу хараҕым муҥунан көрөр, өйдөөн көртүм, эккэ барыанньаны сыбыы сатыы олорор эбиппин. Мин кыбыстан муох-мах бардым, онтон күллүм. Кини эмиэ күллэ. Бары барыта күлэ-үөрэ, сырдыы, күлүмнүү түһэргэ дылы гынна. Икки-үс хонук ааста, мин күнүстэри-түүннэри кини эрэ туһунан санаан тахсабын. Ол дьикти күн туох буолбутун барытын, кини хас тылын, хас хамсаныытын барытын хат-хат өйдөөн кэлэбин. Кини киэһэ хайдах атаарбытын, тугу саҥарбытын уонна тоҕо эрэ санаарҕаабыттыы көрбүтүн эмиэ өйдөтөлөөн кэлэбин. Кинигэни тутабын эрэ, биир да тылы аахпаппын, эбэтэр аахпыппын олох өйдөөбөппүн. Мин кинини таптыыбын диэн сотору-сотору сибигинэйэбин, онтон атын тугу да этэр кыаҕым суох. Мин кинини таптыыбын, онтон атын туох да наада буолуохтааҕын да билбэппин, сэрэйбэппин даҕаны. Итинник түүл курдук өссө икки-үс күн ааһар, мин кинини эмиэ көрүөхпүн-истиэхпин баҕаран кэлэбин. Мин кинини таптыыбын, оттон, оттон кини диэн санаа өйбүттэн тахсыбат буолла. Ыалым дьахтар хаста да эппитин уоспуттан түһэрбэккэ хатылыыбын, кэргэнэ үчүгэйэ баай дьахтар. Мин тоҕо эрэ онтон үөрэбин. Кини кэргэнин, ол билбэт дьахтарбын эмиэ таптыыбын, кини кэргэнэ буоларын иһин таптыыбын. Ол дьахтар хайаан да үчүгэй буолуохтаах. Итинник санаалардаах биир киэһэ тыы устун түлэй-балай хааман испитим. Эмискэ ким эрэ миигин ыҥырда. Ол саҥаттан мин дьик гына түспүтүм. Кини турар эбит. Күүлэйдии сылдьаҕын дуо? Мин эмиэ сайын кэлэн эрэрин көрөбүн, диир кини күлэ-күлэ. Чэ, бииргэ барыах. Бу бэс мастар маннык хаһан да үрдүк кэрэ буолбатахтарын курдук мин барыларын эргиччи сыл сылдьан куоһуталаан ылыахпын баҕарабын. Туохтан эрэ күлэбин-үөрэбин, элбэҕи саҥарабын, арааһа аахпыппыттан кэпсиибин быһыылаах, онтон эмиэ да этэн испиппин ситэ бүтэрбэккэ эрэ мастан маска сүүрэн тиийэбин уонна кини көрбөтүгэр кистээн уураталаан ылабын. Сылайан хонуга олоро түһэбин, олус сылайбыт курдукпун, быыстала суох саҥара испит бэйэм саҥарыахпын да баҕарбаппын. Туохтан маннык сылайдамый диэн киниттэн ыйытыахпын саныыбын да сонно тута умнан кэбиһэбин. Мин кини хойуу баттаҕын аргыый аҕай имэрийэбин, саҥарыахпын баҕарбаппын, сэниэтэ суох курдукпун. Кини миэхэ эргиллэр, харахтара буолуох чуп-чугас бааллар. Мин онтон куттаммыттыы тэйэ түһэбин, син биир чуп-чугастар, утары көрөр кыаҕа суох буолан харахпын быһа симэбин. Ойон тураат мин дьиэм диэки сүүрэбин. Кини кэннибиттэн ыҥырар, истибэппин, истиэхпин даҕаны баҕарбаппын, түргэн-түргэнник бу мантан бара охсуохха ынырыгыын. Түүнү быһа ытаан хоммутум. Туох барыта миэхэ ынырык курдук буолан көстүбүтэ. Туохтан ытаабыппыный? Өйбөр оҥорон көрбүт дьикти олоҕум үрэллибититтэн дуо? Ол өйгө эрэ оҥоһуллубут остуоруйа олоҕун кытары арахсарым, кинини суох диирим олус ыарахан этэ. Ону кытары арахсан, оҕо сааһы кытары арахсан, дьиҥнээх туох да албын оҥоһуу кырааската суох ыарахаттардаах олоххо үктэммиппиттэн бэйэбин аһынан ытыырым дуу. Ойуур устун кыһалҕата суох санаабар аралдьыйан ээл-дээл хааман иһэн эмискэ Хатыылаах дөлүһүөн угар үктэнэн соһуйан тулабын дьэ саҥа эргиччи көрөрбүнүү этэ миэхэ ити аҕыйах хонуктаах бастакы курус таптал. Оччотооҕуга билбэт этим, ханнык да тэтэркэй оҥоһуу, кырааската суох күннээҕи дьиҥнээх олох төһө да эрэйи, кыһалҕаны, хомолтону аҕалбытын иһин, өйгөр оҥорбут олоххунааҕар хайдаҕын да иһин 10 төгүл, 100 төгүл кэрэтин, ордугун.